ສະບາຍດີ ເພື່ອນມິດສະຫາຍທີ່ຮັກແພງ, ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ວັນທີ 11 ເດືອນທັນວາ ປີ 2021 ຖືວ່າປີ 2021 ຖືວ່າໃກ້ໆຈະໝົດໄປແລ້ວເນາະ, ຍັງອີກປະມານ 18 19 ຫຼືວ່າ 20 ມື້ຂ້າງໜ້າ ປີ 2022 ຫຼືວ່າປີໃໝ່ 2022 ຈະມາເຖິງ. ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຖືວ່າມາແນະນຳກ່ຽວກັບສິນຄ້າ ຫຼືວ່າສະໝຸນໄພຊະນິດໜຶ່ງ. ສະໝຸນໄພນີ້ ຫຼາຍຄົນອາດຈະຄິດວ່າສະໝຸນໄພຫຍັງແດ່ ມັນກໍບໍ່ແມ່ນອີ່ຫຍັງແລ້ວເນາະ. ມັນເປັນຢາສີຟັນຊະນິດໜຶ່ງເນາະ ທີ່ຫາກກໍນຳເຂົ້າມາໃໝ່ໆ ຢູ່ໃນເມືອງກອນຂອງພວກເຮົານີ້ເນາະ. ມັນຈະເປັນຢາສີຟັນເນາະ, ຢາສີຟັນ ຫຼືວ່າພາສາທ້ອງຖິ່ນເຮົາເອີ້ນວ່າຢາສີແຂ້ວເນາະ. ມັນຈະເປັນແບບນີ້ນະ ຈະຄືແນວນີ້. ສະເພາະຢູ່ຂ້າງນອກມັນຄືແນວນີ້. ແລ້ວກໍສະໝຸນໄພ ຫຼືວ່າຢາສີຟັນຫຼອດນີ້ ກ່ອງນີ້ເນາະ ຊ່ວຍຫຍັງໄດ້ແດ່ເນາະ. ຈັກໜ່ອຍຊິໄປແນະນຳກ່ຽວກັບວິທີການນຳໃຊ້ ແລ້ວກໍຊ່ວຍເຮົາຫຍັງແດ່ເນາະ. ສຳລັບທ່ານໃດເນາະ ທີ່ມັກເປັນແຂ້ວແມງເນາະ ຫຼືວ່າມັກສູບຢາ ສູບຢາ ຢາສູບ ຫຼືວ່າສູບບຸຫຼີຫັ້ນນະ ແລ້ວຖືວ່າມັນສູບບຸຫຼີຫຼາຍເນາະ ມັນຈະພາໃຫ້ອັນແຂ້ວນີ້ຕິດ ຕິດບຸຫຼີ ຕິດຄວັນບຸຫຼີຫັ້ນນະ ຄວັນບຸຫຼີ ຄວັນຢາສູບຫັ້ນນະ ໄປຕິດຢູ່ໃນແຂ້ວ ຈະພາໃຫ້ແຂ້ວດຳ ຫຼືວ່າແຂ້ວເຫຼືອງ. ກໍໃຊ້ຢາສີຟັນກ່ອງນີ້ເນາະ ເອົາໄປນຳໃຊ້ໄປຖູ ຈະຊ່ວຍໃຫ້ທ່ານແຂ້ວກໍຂາວສະອາດຂຶ້ນມາໃໝ່. ອັນທີສອງມາ ທ່ານໃດມັກເປັນແຂ້ວແມງ ກໍນຳໄປໃຊ້ ອາດຈະເຊົາເປັນແຂ້ວແມງຊັ້ນຊະ. ແຂ້ວແມງນີ້ອາດຈະພາສາບ້ານນອກເຂົາເຈົ້າແຂ້ວແມງ ແຕ່ວ່າທາງນັກວິທະຍາສາດທາງການແພດເພິ່ນວ່າແຂ້ວນີ້ເນົ່າເປື່ອຍ ຍ້ອນວ່າເຮົາກິນອາຫານຫຼາຍຢ່າງ ແລ້ວອາຫານນະຈະໄປຕິດ ໄປເຂົ້າໃສ່ຫວ່າງແຂ້ວນັ້ນ ແຂ້ວຈະເນົ່າເປື່ອຍ ເຂົາເອີ້ນແນວນັ້ນເນາະ. ແຕ່ວ່າພາສາບ້ານນອກເຮົາແຂ້ວແມງ ຫຼືວ່າແມງກິນແຂ້ວຊັ້ນນະ. ຖ້າວ່າທ່ານໃດມີບັນຫາແນວນັ້ນ ກໍເອົາໄປນຳໃຊ້ໄດ້ເນາະ, ນຳໃຊ້ອາດຈະຊ່ວຍໃຫ້ທ່ານປິ່ນປົວແຂ້ວຂອງທ່ານ ມັນຈະດີຂຶ້ນເນາະ. ອີກອັນໜຶ່ງກໍທ່ານໃດທີ່ມັກກິນແນວເໝັນເນາະ ກໍຄືປາແດກປາເໝັນ ຫຼືວ່າກິນເຫຼົ້າກິນເບຍ ກິນຜັກບົ່ວຜັກທຽມ ແລ້ວກໍຫາຍໃຈເໝັນ ເອົາຢາສີຟັນກ່ອງນີ້ໄປນຳໃຊ້ໄປຖູ ຈະພາໃຫ້ທ່ານນີ້ຫາຍໃຈຫອມສົດຊື່ນຂຶ້ນມາເນາະ. ແກ້ໃຫ້ທ່ານນີ້ໄປກິນປາແດກປາເໝັນ ຫຼືວ່າກິນແນວໃດຫາຍໃຈເໝັນເນາະ ກໍນຳໃຊ້ໃສ່ໂລດເນາະ, ຖູແລ້ວມັນຈະຫາຍໃຈຫອມຂຶ້ນມາເລີຍ. ມັນສາມາດດັບກິ່ນເໝັນຢູ່ໃນປາກ ຫຼືວ່າຫາຍໃຈເໝັນຫັ້ນນະ, ມານຳໃຊ້ມັນດີທີ່ສຸດ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າຂ້າພະເຈົ້າກໍນຳມາຮອດເມືອງກອນນີ້ແລ້ວເນາະ, ກໍຂາຍໝົດແລ້ວ ຂາຍຊິໝົດແລ້ວ, ຍັງເຫຼືອແຕ່ສອງກ່ອງເນາະ, ຍັງເຫຼືອສ່ຳນີ້ແລ້ວເນາະ. ແລ້ວກໍເອົາມາແນະນຳໃຫ້ເພື່ອນມິດສະຫາຍທີ່ໄດ້ຮັບຮູ້ ແລ້ວກໍທ່ານໃດທີ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ນຳໃຊ້ ກໍລອງນຳໃຊ້ເບິ່ງເນາະ, ນຳໃຊ້ເບິ່ງວ່າໄດ້ຮັບຜົນຈິງບໍ່. ຖ້າເຮົາບໍ່ນຳໃຊ້ ເຮົາບໍ່ລອງ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າມັນໄດ້ຜົນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຖ້າວ່າຢາກຮູ້ຢາກເຫັນກໍຕ້ອງໄດ້ນຳໃຊ້ ຕ້ອງໄດ້ລອງເບິ່ງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າເພື່ອນມິດສະຫາຍກໍໄດ້ໂທໄດ້ຖາມຂ້າພະເຈົ້າວ່າ ໂອ້ ເປັນແນວໃດເນາະ ໃນໄລຍະຜ່ານມາຫຼາຍໆເດືອນຫຼາຍປີຜ່ານມາ ກໍຄືວ່າເຄີຍເຫັນຂ້າພະເຈົ້ານີ້ໂຄສະນາຂາຍສະໝຸນໄພ ຂາຍສະບູ ຂາຍສະບູມາລີ ຂາຍກາເຟ ຂາຍຫຍັງຫັ້ນນະ, ແຕ່ວ່າມາໄລຍະນີ້ກໍຄືວ່າບໍ່ເຫັນເລີຍ. ນີ້ກໍມາຕົກໄລຍະນີ້ກໍຖືວ່າ ກໍບໍ່ມີເວລາ ແຕ່ວ່າມາຢູ່ໄກແລ້ວເນາະ ກໍບໍ່ມີເວລາທີ່ຈະໄປຊອກສິນຄ້າມາຂາຍ ຫຼືວ່າໄປຊອກສະໝຸນໄພມາໃຫ້ເພື່ອນມິດສະຫາຍໄດ້ນຳໃຊ້. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ກໍຖືວ່າເປັນການຢູ່ລ້າເນາະ ຢູ່ລ້າ ບໍ່ມີວຽກເຮັດງານທຳ ກໍເລີຍນຳເອົາມາຂາຍ ຫຼືວ່າມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງທັງຫຼາຍໄດ້ຮັບໃຊ້ນຳກັນເນາະ. Nyob zoo txog rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tag nrho uas ib txwm txhawb nqa kuv thiab yuav cov xim khab ntawm kuv yom. Hnub no kuv muab ib co tshuaj txhuam hniav tshiab tshiab, niam qhuav nws yeej tawm qub lawm thiab tab sis mas niam qhuav tshiab tshiab tuaj txog rau ntawm Moos Koj ntawm no na yom. Ces kuv coj los neb nam coj los qhia txog rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws kom sawv daws ho coj mus siv thiab pab rau tus kheej kom ho pab rau yus tus kheej kom yus xub qhab pham ho muaj lub dag lub zog lawm yav tom ntej. Lub tshuaj txhuam hniav ntawm no xws li yog uas lub tshuaj txhuam hniav xa maj pab tau rau yus cov hniav uas kab noj noj, los cov hniav lwj lwj, los yog cov hniav daj daj, cov hniav tsis dawb tsis zoo nkauj, cov hniav dub tej ntawd yus coj los txhuam xa maj pab tau rau kom cov hniav dawb thiab kom kab txhob noj hniav thiab. Thiab tsis tas li ntawd yog cov neeg uas ua pa tsw tsw ntxhiab ua pa tsw tsw phem yom, ces yus coj los txhuam rau yuav pab tau rau yus kom yus ua pa tsw qab thiab no yog. Ib yam li no mas nws muab xoom rau uas peb cov tub ntxhais hluas tag nrho txhua leej txhua tus sawv daws uas tab tom ua nkauj xwb nraug xwb nyob na yom, es ho hniav ho tsis zoo nkauj, hniav ho dawb, tsis dawb, hniav ho dub, los yog kab ho noj hniav, ces coj los txhuam rau kom uas hniav ho dawb thiab kom kab txhob noj hniav thiab. Thiab tsis tas li ntawd yog cov tib neeg uas nyiam nyiam noj paj dej noj uas nqaij tsw ntxhiab tsw phem los yog noj tej yam tsw tsw xws li noj qij noj dos ua pa tsw tsw na yom, ces yus kuj coj los txhuam rau yom, txhuam hniav tag ces xa maj ua rau uas yus ua pa tsw qab tuaj na, xa maj ua dab tau cov niag uas tsw tsw ntawd tsis tsw lawm na. Li no kuv thiaj coj los qhia rau ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus los ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob deb nyob ze nyob rau ntawm Moos Koj los yog xeev kheev Hauv Pham no yom, kom tau paub thiab tau coj mus siv, coj mus siv coj mus tsim kho rau yus tus kheej thiab kom yus ho muaj lub dag lub zog ua ntej tshaj plaws. Yog tias yus ho tsis muaj mob muaj nkeeg lawm ces kuj yog ib qho zoo tshaj plaws rau yus. Ces sawv daws ho coj mus siv coj mus sim thiab seb nws ho puas zoo raws lub siab xav thiab yom. Ho ntawm lub tshuaj txhuam hniav niaj hnub nim no kuv yeej tseem siv na, yeej tseem siv tas li rau qhov siv tau zoo zoo na yom, siv tau ces ua rau yus ua pa los tsis tsw ntxhiab thiab, cov hniav los kuj dawb huv tuaj thiab na. Ces kuv thiaj li siv tas li. Ces kuv thiaj coj los qhia rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws kom sawv daws ho coj mus siv thiab li ntawd yom. Yog ho leej twg ho xav tau coj mus siv es ho tsis paub qhov chaw muag thiab tus twg muag ces koj ho tiv toj phua pham tuaj rau kuv yom, es kuv mam li qhia koj yuav coj mus siv thiab. Leej twg ho xav tau no los tuaj yuav ntawm kuv, tuaj nqa ntawm kuv los yeej tau, kuv los yeej muaj thiab yom. Yog tias muaj twg toob kas ces kuv mam li ua kom ua npaum li xam lawv xa los xwb yom. Ces cov no ces nws yeej muaj ntau tab sis mas yog tus nqi siab siab ces kuv kuj nqa los tsis ntau thiab, nqa los me ntsis me ntsis xwb. Yog hais tias muaj neeg toob kas xav siv no los kuv mam li xaj los rau nws siv xwb yom. Yog tias tus twg ho xav tau xav siv tab sis ho tsis paub chaw yuav chaw no ces ho hu rau kuv tau yom, kuv tus npawb yog 0205377, tsis yog yom, 030 no yom. Hais lus Hmoob no hais nyuaj, hais cov npawb thu no hais lus Hmoob nyuaj ces kuv hais lo lus Nplog yom. Yog tias leej twg xav tau ces hu rau kuv tus npawb na yom, 02052771398 no, 02052771398 no. Yog tias leej twg ho toob kas no ces hu rau kuv tus lej ntawd, hu los tau, WhatsApp los tau yom. Ces hmo no ces kuv coj qhov uas xab npum phais me me no los qhia rau sawv daws li no xwb, lwm hnub yog muaj li cas mam li rov qab coj los neb nam rau sawv daws dua yom. Sawv daws nyob zoo.